verte. ¿Y los sajones? Los necesitamos para tomar la fortaleza. Calma. Rishi prometió un ejército. ¿Dónde están York y Ljubvina? Ljubvina está al frente con 12 hombres de York. Vamos. Los aliados sajones han llegado a Magnis. Hay que partir. ¿Va a unir Halfdan o se lo impedirá el rencor? Este plan no me convence. Espero que el plan de Faravid sea sólido. Esperen. Los hombres de Faravid. De nuevo en el campo de batalla, amigo. Sí, mi jarl. Igual que antaño. ¿Quién eres tú para hablar de antaño? En esos días mi palabra era ley, y la luz de mi gloria iluminaba el mundo entero. ¿Cómo osas hablar de esos días? Como si significaran algo para un traidor como tú. ¿Quién te dijo nada? Los nuevos aliados son más leales que los viejos. Eivor, eres la traición personificada. Si estoy aquí es por Halfdan, para demostrarle mi valía y mi lealtad. Esto te lo has buscado tú solo. Basta de discusiones. Estamos a punto de librar una guerra. Reservad vuestra furia para el enemigo. Ljubvina tiene razón. Hay que luchar esta batalla y ganar la guerra. Ahora es lo único que importa. Mirad, los pictos nos envían un mensaje. Criacuervos, ven. Convéncelos de la necesidad de rendirse con tu lengua afilada.
Los pictos han venido en masa. Están dispuestos a luchar. Si es una trampa, haz lo que debas. Desenvainad y segadlos como si fuesen trigo. Volved de inmediato a vuestro lado del muro. Los romanos lo levantaron para bloquearnos el paso. Ellos ya no están, pero nosotros sí. Vosotros también pereceréis. Con o sin muro, tenemos muchos más dioses. Puede que solo tengamos un dios, pero os superamos en aliados. ¿Quién es ahora el legítimo rey de Northumbria? ¡El reino ha hablado! Thank you.
El cobarde, el rey Rishie. ¡Por Thor! ¡Por Ragnar! ¡Por Halfdan! Dulce sabor de la victoria. Y Rishie derrotado. ¿Sería él el motivo de mi desazón? ¿El traidor del que sospeché tanto tiempo? Ahorra saliva, Halfdan. Rishie podría estar vivo. Ese cobarde estará muerto bajo un montón de nieve. Poco importa. El día no habrá terminado hasta que no vea su cadáver. Hay que ser exhaustivos. Eivor, vuela como el águila o grazna como el cuervo. Come on.
¡Ahí! ¡Está huyendo hacia el norte! Te reunirás con tus espíritus, traidor. Ayúdame a regresar a York. Permite a mi corazón dejar de latir en casa. No me quedan favores que ofrecerte, Rishie. Pronto estarás en presencia de tu dios. Pero no veo la luz, ni siento el calor. Solo hay una oscuridad heladora, una cueva. La puerta helada de Hel que te saluda. ¿Qué me espera allí, Eivor? ¿Qué me espera? La muerte del traidor para un traidor necio. En las historias que se contaba, él era el héroe. Un sajón que amaba a su patria. Eso no podemos recriminárselo. No te falta razón. Se acabaron los reyes sajones, Eivor. Me he hartado de jugar a los títeres. El destino de la comarca depende solo de mí. ¿Vas a reclamar la corona para ti y la carga que acarrea? Sí, pero no voy a reinar solo. Mis amigos y mis aliados me ayudarán a mantenerme firme. En York hablaremos de nuestra alianza. Deja a este rey en su reino invernal.
Espiria es bueno. Moira, ¿está Halfdan aquí? Hola, Eivor. Halfdan ha salido fuera con Faramir. No creo que estén lejos. ¡Vamos! ¡Necesito un contrincante! ¡Venga, échale pelotas! ¿Tienes sed? Si bebes más rápido que yo, tuyo es el premio. Se te... Venga, échale pelotas. Acepto a cualquier candidato. Se quiere menear el culo contigo. Pero es que nunca he bailado con nadie. Rishi. No sé ni por qué me sorprende. Me sorprendió con la guardia. La ceremonia tiene que empezar. No podemos tener a todos esperando. Eivor. Sí, vamos ya a grabar nuestros nombres en la historia. Se acabaron las manipulaciones. Este trono y su carga son ahora nuestros. Moira, ¿qué tal todo en Wicke? Voy tirando. Siempre habrá quien me rechace, pero la gestión de su ira está ahora en mis manos. Así que sí, en general, todo bien. Guarda algo de hidromiel para el resto, Faravid. ¡Ah, Eivor! Tengo que darte las gracias por tu consejo y por tu espada. Esto no habría sido posible sin ti. Significas más para el rey de lo que crees. Toma este cáliz. No, quédatelo tú. El obsequio de un cáliz procedente de los botines era un ritual entre Halfdan y yo. Este te pertenece. Ahora tengo un nuevo hermano, igual que Halfdan. No de sangre, sino de las batallas que hemos luchado juntos. Con su ayuda he aprendido que lo que se forja en combate es más duro que el metal. Nunca olvidaré esa lección. ¡Ay, poesía en tus palabras! Ahora, a embriagarnos de hidromiel, por la amistad. Dios. ¿Te has divertido ya bastante? Mi coronación será pronto. Me reservaré para luego. Vamos a convertirte en rey. ¡Por Eivor y el clan del Cuervo de Mercia! ¡Nuevos aliados en sangre y gloria! Por el rey Halfdan, levanto el cuerno y alzo la cabeza para cantar tu nobleza. Corona regia, de Valquiria orgullo y virtud. Dirígenos, estratega, largos años y con salud. ¡Skál! Moira, ¿qué metal es este? Es blando como una tubería romana.
¡Oh! ¡Es plomo! Un metal tóxico. ¿No fue el plomo lo que enloqueció a los romanos? ¿Puede un metal hacer eso? Dios de los cielos, sí. Los romanos lo sabían bien. Y mi pobre madre, ¿cuánto tiempo bebió de copas así? Ignorante de... Tú, todos estos años me has obsequiado con veneno. ¡Con locura! Amigo mío, por favor, la enfermedad está nublando tu juicio. Mi enfermedad no es accidental. Confiaba en ti. Envaina tu arma, Farabit. Eivor, haz entrar en razón a este hombre. Está viejo y cansado, y no piensa... ¡Calla, majadero! ¿Quieres matarme, puerco mentiroso? ¿Cómo me he dejado engañar? La traición no puede quedar impune. Después de todas nuestras victorias y aventuras... Si alguien de mi clan cometiera semejante felonía, le arrancaría la carne de los huesos. Ya no eres el guerrero que eras, viejo. Del camino. ¡Levántate, víbora desleal! ¡Levántate y lucha! Viejo amigo, ¿recuerdas cuando cabalgábamos por estas tierras de punta a punta? Siempre eras el más rápido. Siempre vencías. Te dejaba ganar, Millán. Volveré a hacerlo. Por última vez. Volveremos a vernos en el Salón de los Caídos. Halfdan, tengo que irme. Vuelvo a Mercia. Regreso a casa. Llévate esto en señal de amistad. Un vínculo entre nuestros clanes y un símbolo de que sufrimos por conseguir la paz. Espero que hayamos acertado con él. Parece que el viento me lleva de vuelta a Randby. Debo darle la buena noticia. Oh.
las